Hnub no tuaj kaw tus no txoj nkauj tshiab na yom. No koj npe hu li cas? Kuv los, lub npe nram no ces hu Yaig ho lub npe hauv txoj nkauj ces hu tias Nkauj Ab Hawj na. Yog, npe zoo kawg li. Yog leej twg xav mloog nkauj, xav mloog kuv txoj nkauj ces sau tias Nkauj Ab Hawj. Nkauj Ab Hawj, nkauj tawm tshiab yom. Yog tawm sai no. Sai no tso rau ib tug aiv tshooj YouTube, 1992 na. Tshooj YouTube es Pov Xyooj 1992 channel no yog. Pab mus saib tiv tam thiab na. Nws hu tau zoo kawg li na. Yog tus hloov tshiab na. Tsis koj nyob qhov twg tuaj no? Kuv nyob Xais Nyab. Xais Nyab yog. Zoo. Nyuam qhuav xyaum nkauj no yog. Zoo heev na. Nws lub suab zoo heev thiab. Kuv nyiam nws lub suab heev na. Nej twg ho nyiam los pab mus tiv tam na. Pov Xyooj 1992 channel. Koj tus Facebook li cas? Kuv tus Face sau tias Lub Ntuj Tshiab Hawj. Lub Ntuj Tshiab Hawj na yom. Nej twg nyiam los pab mus saib nws cov phom nkam na yom. Muaj ntau yam nyob hov. Tam sim no koj twb tsis kawm ntawv, kawm tas los ua li dab tsi? Tsis kawm ntawv. Tsis kawm ntawv yom. Tsis kawm lawm, thaum ntev tuaj nrhiav hauj lwm ua tab sis mas tseem nrhiav tsis tau tau hauj lwm. Tsis nrhiav hauj lwm ua yom. Zoo kawg, tsis nrhiav hauj lwm ua thiaj li yuav ntshe hauj lwm yuav pab yus nyiaj thiab yom. Cov laus thiaj tsis nyuaj siab thiab. Zoo heev na. Hnub no tuaj kawm nkauj tshiab na. Nej twg ho nyiam los pab tiv tam thiab na. Es koj, ntawm koj tus kheej koj puas nyiam hu nkauj thiab? Kuv los, kuv nyiam mas, nyiam hu nkauj heev. Nyiam hu nkauj thiab puas nyiam ua movie tej ntawd thiab? Nyiam, nyiam thiab mas. Nyiam, tab sis mas tsis muaj neeg yaum li ces. Ces tom ntej yuav, nyiam, tab sis ces tom ntej yuav pem nas xas dees hab yom. Muaj neeg yaum, zaum yuav pem thiab. Nej twg nyiam los tsis, nej twg xom cai tsis thaj thaiv thiab na yom. Nws kuj yog ib tug ntxhais hu nkauj zoo kawg thiab na. Twg nyiam los tsis, nej twg toob kas nws mus hu nkauj los hu laiv na. Nws tus Face xws li pas tab tej ntawd yom. Nej twg nyiam los pab saib nws phum nkam hauv. Pab mus tiv tam kom like kom share thiab na. Nws txoj nkauj tshiab na kuv nyiam heev na. Yog ib txoj nkauj zoo kawg li. Koj txoj nkauj tshiab no lub npe hu li cas no? Lub npe hu tias Rov Qab Ntsib Tus Qub Hluas Nraug. Rov Qab Ntsib Tus Qub Hluas Nraug no yom. Zoo kawg li txoj nkauj no na. Pab mam li yuav tawm sai sai no thiab ka. Npaj siab mloog na yom. Hu tau zoo thiab kho siab heev na. Yuav tawm ib ob hnub tom ntej no na. Lub no yog lub chaw kawm nkauj na, chaw kawm nkauj nyob Luam Npas no na. Leej twg xom cai kawm nkauj los tuaj na, tuaj kuv mam coj nej mus kawm los laiv. No kuj kawm tau nkauj zoo heev na, kawm tim mij ntaus suab nkauj tib si. Tus no kuj zoo nkauj kawg thiab na. Koj puas tau xav yuav txiv thiab? Tsis muaj txiv yuav es. Ntshe muaj tus tos tos muab yuav yuav yog tsis paub lawm. Li ntawd, sib ntsib dua na. Sib ntsib dua, tej zaum muaj peb zaj nkauj tawm tau ntej no thiab na. Tsis mus tiv tam nws thiab.